Ngwana mme wena ngwanaka tshwara hona moo. Wena ngwanana tshwara hona boitshwarong bo botle bono ba hao hore le letho o ske wa leka wa ba le ngwana pele kena lenyalong. Ile ha metswalle ya hao e ka bona o le tseke o le sohole o tsena kelello ngwaneso ke bohlale ntwi ke bohlale bona ba haetsale. Ha utlwa ditaba tse ka reng tsena hore di a etsahala, o lokela hore wena ka bowena dilemong tsena jwalo ka Modimo a ntsa o baballetse o ipatle o ipatlisise meikente. Lenyalo a se papa le lebese. Lenyalo mo o nahanang hore o tla fumana tsohle di le ntle di le jwang mono a se hankgono wa hao a se hankgona ho ngwanaka. Nako tse ding dintho tse boima di tla o hlahela gona moo batlang ho ya teng o batlang ho ikenya teng. Batswadi ba se ba ile hloke motho ya tlang ho sireletsa, hloke motho ya tlang ho bua le wena, o hloke motho o tlang ho llela ho yena, o hloke motho ya tlang ho ema le wena, o hloke motho ya tlang ho lla le wena. Ngwanaka o ske wa ikenya nthong tse tlang ho makatsa, o ske wa leka wa ikenya ntho tse tlang ho makatsa, tse tlang ho tsikidisa, tse tlang ho bakela maima, tse tlang ho bakela mathata, tse tla tsoma bophelo ba hao kaofela. Ke a o bolella o na le mong ya llang ka jeno hobane ngwana hae a ile a bolawa ke yena mohlankana eno wa hae. Mme ngwana yeo e ne se ngwana wa mohlankana eno wa madi. Mohlankana ena e ne ile step boyfriend. O tla fumana o tswa lapeng, o tswa ka tlung, o mo pepile ngwanena o ya ho mohlankana enwa yeo e se ntate wa ngwana enwa. O ya mono ngwana itseditse jananyana mona ka hara mapai ya khale. O tswa mona hore o ya mohlankaneng eno o lo ipakela mathata ngwanaka, o lo ipakela gore nako nngwe motho o kena ntho sa tlamehang ho kena nthong e sa tlamehang ho kena ho yona. Ho na le dintho lefatsheng mona tseo sa tlamehang ho kena ho tsona man. Ho na le dintho tseo sa tlamehang hore o ipakele kgatello ya madi, kgatello ya maikutlo, o kene ho tsona. Dintho di umakatse di o tsikidise. Ena o tla tsikila ngwanaka ke lefatsheng mona. Jaisal tsekel o tla tsikila ngwanaka ke lefatsheng mona. Tloela o kena nthong yeo sa tlamehang hore o iphumane o le ka hara yona. Tloela o kena ka hara dihana boi tseo o kekeng wa kgona ho itsokolla ho tsona. Tloela o kena diketaneng tse tlang ho makatsa hle. Ke a o kopa le wena moshemane, ke bua le wena. Ke a o jwetsa ntho ya bana e bohloko hle, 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 ntho ya bana e bohloko.